וואו, איזה יופי משה יודא! פששש. א גרויסע יונגעלע! אוו. טוט אן די זעקעלעך אליין! עכשיו קושרים את הכל ביחד. איזה חמודה שאת נראית! משהו משהו. אחת, שתיים. הנעליים. נעליים במגירה, תיקח אותם שם. דו ווייסט אויך ווי צו אנטון שיך אליין? אוודאי. Wow! ממש א גרויסע יונגעלע, איך האב נישט געוואוסט. אני ראשונה. אני ראשונה. כל הכבוד, הינדה. מה זה משה יודא? גיל. Wow, זייער שיין. יופי משה יודא. מאך א שמייכעלע.